Mơguah rơjuh anai bơni ƀôn sang, dŏ ayŏng adơi kơmơi, mơñum kơphê pơkŏn anai. Yơh lĕ. Mơi mơñum kơphê anai anŭn čar kơphê čar Thái anŭn ƀu djơ̆ tui kơphê ta ôh. Yơh lĕ. Kơphê čar ta mơdê mơ̆ ta mơñum ñu jăk mơ̆ kơphê Thái ñu phĭ anŭn mơ̆ng lĕ phĭ pơthâo yua lĕ lah. Phĭ tơdơi anai yơh. Phĭ ƀu mơnuih mơ̆. Sĭt kơ dơ̆m sa hruh sĭt điêt anŭn mơ̆ djăp ôh. Djăp lĕ. Dua kăt djăp anŭn ñu phĭ đơi găp djuai ah. Snăn dua ayŏng adơi. Mơi dŏ năm phê guah anai mơi čang nao yit li lăm tơlơi Yuan tŭ juă drơi, tơlơi dĭ čar đĭ gah lĕ, snăn wa ñu. Mơ̆ wai yơh dŏ čang mơ̆. Ok. Yua anŭn ayŏng adơi mơi hmâo mơguah anai, jing sui wăt mơi bưp ayŏng adơi kơmơi kơ tơlơi yit lê, kơ bruă ană ƀôn sang tŭ čang rơmang. Yơh lĕ. Anŭn ta ƀuh sui thun jun blan laih, ană čar kơmar tŭ čŏk hia, lŏn ala ta abih, ană plơi pla ta dŏ sơkrư̆ mơnă, đa dŏ čar tih, dŏ čar anai yơh anai. Yơh lĕ. Anŭn anai tui ih ƀuh Yuan iâu phương hướng chiến lược kơ ană ƀôn sang Đêga ta mơni pơanăp hiư̆m pă wa ñu. Tơlơi nao hlơr hă, ƀôdah nao tơlơi đăp năng tui ih ƀuh Yuan anai. Snăn yơh kâo ƀuh snei wa ñu. Hlăm kâo ih êmuh msĕ snăn. Tơlơi đăp ênang dơ̆ng mơ̆ng thun 2001 hlŏng truh kơ thun msĕ si 2012 jih yơh. Jih lĕ. Ƀu lŏ mâo đăp ênang ôh. Yơh ngă, sa ih lač anŭn kơnơ̆ng ñu krư̆ đôč yơh. Drơi ƀuh ti Dak Lak anai hŏ, Y Nguyen Knul hŏ. Laih anŭn Y Kur Ƀun Dap gơ̆. 17 thun, Y Nguyen Knul 18 thun hlŏng djai. Mă Knap gơ̆ 14 thun 2001, ƀuh yơh. Laih wơ̆t diih lĕ. Ti Gia Lai dih lu kâo mơ̆ thâo ti Lâm Đồng. Snăn yơh drơi mĭn jih jang tơlơi anŭn 2001, 2004, 2008, 2012 jih yơh mơ̆ lŏ mâo. Drơi dŏ mĭn. Ƀiădah mơ̆ mâo ôh. Blip truh hrơi 11 mlan 6, dŏ drơi lač boh mơnŭ, dŏ wa ñu ksiêm mĭn lač mơ̆ thâo mčah anŭn. Ih ƀuh yơh. Snăn boh mơnŭ anŭn ñu lač, djŏ lĕ mơ̆ tơlơi ñu, ñu thâo đĭ đĭ mơ̆ wa ñu anŭn. Ñu lač ih ur, ih ur mang gơ̆ ñu lač. Kâo ƀuh lĕ ih ur wăt mă lư, grăp hrơi, grăp hrơi. Ih dŏ ur mơ̆ mdê ôh, ih ur tơ anăp boh mơnŭ. Ƀiădah ih ur tơ anăp boh mơnŭ ñu mơ̆ thâo mčah ôh ñu lač. Ih ƀuh yơh. Djŏ lĕ. Mơ̆ mdê ôh ñu lač. Snăn jih jang tơlơi ih hưn ñu lač, ih hưn hŏ Liên Hiệp Quốc, Liên Hiệp Quốc lač. Ƀiădah Yuan mơ̆ hmư̆ ôh mang mơ̆ gơ̆. Snăn ih lač, ih dlăng hlăm dŏ ñu bình luận anai, ih dlăng hlăm dŏ ñu, msĕ si bình luận snăn. Snăn ih lač snei. Ih lač dah mâo mčah ôh lĕ mă gơ̆ čăm lĕ. Dah mâo mâo čăm ôh lĕ lui tim điă sui ñu mtuh mơ̆, ñu brŭ mơ̆. Ih kăp dlăng boh mơnŭ ih mtuh, boh mơnŭ ih mčah ih lač anai wa yơh. Snăn truh hrơi 11 mlan 6 tir mčah yơh, blip yơh, ƀuh yơh. Ƀuh yơh, djŏ kơnơ̆ng anai blŭ ôh gơ̆ anai pô lah. Mâo mơnuih kăp čăm lĕ tơ tluôn, hmei kăp blŭ. Blŭ hlâo mơ̆ dih. Blŭ ih hlâo. Sĕ hmei cảnh báo ih hlâo, ih čang hmei lač, arăng mơnah dih ôh, hmei pơlač ôh. Hmei mâo lĕ. Djŏ lĕ. Anai dah ih lŏ čang lŏ mâo mơ̆. Hlâo dơ̆ng samơ̆ yơh. Hmei ka lŏ čang ôh. Snăn mơ̆ ƀă, snăn. Sa anai, dua lĕ. Bi tơlơi hrơi anai drơi ƀuh ñu pia dŏ tơlơi hlơr wa ñu. Ih hlâo hĭn kơ jih jang tơlơi anŭn jing hla kơ kŏ êman srăng nao dŏ mbĭt hŏng drơi ƀiă anai. Hla kơ kŏ êman kơ yua yơh ngă djăp êpul anak Đêga jih jang drơi. Êpul ñu pia support group. Êpul support group. Êpul anŭn lĕ jing êpul êmut mlô. Lĕ êpul anŭn lĕ êpul Montagnard Stand for Justice, êpul Y Kuñ Ƀun Dap. Lĕ êpul wa anai msĕ si wa Ma Čăm. Lĕ êpul jing sĕ anak rông ai khua Y Kơ Ksơr arăng dưm mbĭt lĕ. Snăn sa pŏk hla kơ kŏ êman drơi srăng mâo. Laih anŭn kơnông lŏn drơi hŏng Việt Nam mdê, hŏng lŏn Đêga mdê. Arăng srăng kah mdê. Hla kơ kŏ êman. Laih anŭn arăng brơi kơnuk kơna Yuăn klin Việt Nam mpŭ kơ Đêga mơnuih pô lŏn. Mâo mâo dưi tui si čang ngă ôh. Ƀiă ră kơ anai, brơi ih kăp dlăng, kơ ƀing pul, msĕ snăn. Snăn yơh, jih jang tơlơi anŭn, hŏng tơlơi hlơr yơh. Snăn nao hŏng tơlơi anŭn drơi thâo Yuăn klin, tơdah ih kă hla kơ kŏ êman ñu mă čăm yơh. Ñu bi mdjiê yơh, ñu biêng yơh, drơi ƀuh yơh. Tơdah ih treh kơnông lŏn ih mơ̆ng anai mơ̆ng anai ñu ngă yơh, snăn ñu ngă kơ drơi, aduôn ai srăng nao mbĭt hŏng drơi. Anŭn kâo bi hmô. Mâo mâo mdê ôh tỉnh Kosovo. Kơnuk kơna Yuăn klin jih mông laih. Ih hlâo dai ñu mčah, ñu klưh, ñu rai wa ñu msĕ snăn. Djŏ laih. Tơ anŭn ih hmư̆ laih mĕt wa, ayŏng adơi ƀôn sang, ayŏng ih Thanh tơlơi yet lĕ, anai ñu ƀu hmâo pha rĭ ôh, tơlơi čang rơmang lu mơnuih ană ƀôn sang ta lĕ dŏ brŏk ih. Djŏ laih. Đa yua hơget tơpul anai, tơpul adih, samơ̆ abih bang bruă anŭn lĕ arăng hmâo čin, tơlơi Yuăn pap ñe, lĕ tơlơi Yuăn ƀiă. Hmâo chiến lược ñu laih. Arăng hmâo hơdră laih. Hmâo hơdră laih. Yua anŭn tơlơi hơdră anŭn lĕ abih bang met wa khua mduôn, tơ ih anăm rŭng răng, laih anăm hil pôl anai mơneč pôl adih ôh. Brơi abih bang brơi tơ ih sa ai, sa tơlơi pơmĭn, sa wĕ. Yua dah anai arăng tơ mă bruă, kiăng kơñăm kơ ană ƀôn sang Đêga ta pô. Tui ih ƀuh laih Yuan, Campuchia hil mơ̆ ñu anai dơ̆ng. Pơ Trung Quốc đòi nợ mơ̆ kơ ñu anai dơ̆ng. Pơ Hoàng Sa Trường Sa lĕ, arăng kiăng mă mơ̆. Trung Quốc hlơi đòi nợ kơ ñu, Trung Quốc đòi nợ kơ Đảng Cộng sản kiăng tla. Tla kông ngăn đưm đă hlâo adih. Blah Mi, blah Mi Prăng anŭn. Anŭn ta ƀuh. Pơ kơ Campuchia, Campuchia lĕ ñu yua Khmer Krom lĕ kiăng mă kơ lŏn ta mơ̆n. Pơ Sài Gòn. Pơ ta kiăng lŏn ta mơ̆n, pĭ lŏn ñu nao. Lŏ hmâo lŏn, lŏ hmâo lŏn ñu. Anŭn wĭt Hà Nội lĕ, wĭt Hà Nội adih anai ñu hmâo dơ̆ng kơ ñu. Hmâo dơ̆ng. Jih lŏn. Pĭ yơh, yang ta ƀôn sang. Jih lŏn, ƀu hmâo lŏn, ƀu hmâo lŏn. Laih anŭn yơh kơ mơ̆ng đung anai lĕ, abih bang brơi ană ƀôn sang ta brơi kơjăp. Mrô sa anăm brơi ih anăm lĕ luh tơ ñu ôh. Ră anai Yuan pơ Mi, Yuan pơ Prăng, Yuan pơ Việt Nam adih. Ƀu hmâo tui ngă sa mơta lơkơt ôh. Ƀu hmâo hlơi kiăng ƀơ̆ng ih bah, hmư̆ hiăp tơ ñu ôh. Phrâo tơm adih ih thâo laih, lăm lơ 5, lơ 7 blan 5. Nao mơ̆. Arăng iâu tơ ñu, ñu hơngah hĭ. Bruă anai ñu lĕ mơi hmâo, arăng lĕ mơi soh, mơi ka ƀu hmâo kiểm chứng ôh ñu lĕ. Sa. Dua dơ̆ng, arăng iâu tơpul ƀôn hơgŭm, iâu ñu, iâu 47 quốc gia. Iâu ñu kiăng trả lời với ñu, iâu người dân bản địa. Ñu ka ƀu thâo lĕ kơ lăng arăng ôh. Tơlơi anai mơi ƀu xứng đáng hiăp ôh, yua dah mơi hmâo hội đồng ƀơi ñu lĕ. Tơlơi anŭn anai ta ƀuh ñu mơdĕč kơ nanao hơnai. Anŭn anai hơnai tơm brơi, tơm brơi, tơm dih anŭn ih ƀuh mơ̆, kơ mơ̆ng Quốc hội nội bộ của Đảng Cộng sản Việt Nam anŭn lĕ. Ñu plih mơai tơm ih kŏk ñu. Biă Trương Thị Mai ñu plih mơ̆n anai. Võ Văn Thưởng ñu plih mơ̆n anai. Vương Đình Huệ ñu plih mơ̆n anai. Ƀuh hă? Yua kơ ñu plih lĕ, ñu kiăng plih mă mơnuih phrâo ñu mŭt mơ̆n anŭn, mŭt mơnuih phrâo anŭn mơ̆ng anŭn ñu, ñu mă ƀing anŭn ñu pơhiăp ƀing pô phat kơđi čar ñu dih. Hiư̆m phương hướng hiư̆m phat kơđi, tơdah arăng tơña hiư̆m pă lĕ, tơlơi ih lăng kơ bruă Đảng ih lăng ứng xử với người dân anai dih. Luật quốc tế, ƀôdah luật nhân quyền trong nước Việt Nam anai. Tơdah ñu lĕ hiư̆m pă, ñu lĕ ƀing anŭn pơdơi ƀing ñu anŭn thâo bruă. Ƀing mơi phrâo mŭt mơi ƀu thâo ôh. Ih ƀuh. Samơ̆ hướng anŭn ră ƀuh hlâo laih, yang tơ ƀôn sang. Tơlơi anŭn phương hướng ñu nao mơneč cộng sản anai. Ñu kiăng kơdŭn, ñu thâo kơdŭn, ƀuh ñu pơlui găp ñu yơh. Ñu lĕ pơƀơ̆ng prăk anai, ñu lĕ sun ngăn anai, ñu lĕ đa tơpul anai, tơpul dih lĕ, ñu lui găp ñu. Ñu mă mơnuih phrâo phrâo dơ̆ng. Hơnai tơdah hmư̆ lĕ ka thâo chính xác ôh. Tô Lâm dơ̆ng đĭ. Plih sơkai anih Võ Văn Thưởng. Pơ sơkai Tô Lâm tơm ih tham nhũng tham ô hlâo dih. Mơ̆ng arăng Covid, mơ̆ng ană plơi pla ƀun rin tơnap tap, ñu nao ƀơ̆ng, ƀơ̆ng ƀôdah vàng. Ƀôdah vàng lĕ ñu. Mơsĕ anŭn yơh ayŏng adơi plơi pla kơ mơi ruă ruê anai lĕ anai tui ta ƀuh Yuan ƀu hmâo tơlơi weh, ƀu tui kơdŭn dơ̆ng tah. Yua dah anŭn ñu nao jơh rŏk tŭk jơh suai mơ̆. Kơ tơlơi ta ƀuh ba ñu. Ñu ƀu thâo nao kơdŭn ôh, ană ƀôn sang ta ñu krư̆ laih. Lŏn ala ta ñu mă laih. Bằng chứng hơnai lĕ ñu lĕ ƀu hmâo ngă sat, ƀu hmâo mă krư̆. Pơ bằng chứng sống hơnai lĕ đuaĭ pơ čar Mi, tŭ pơ Thái anai yơh. Ôi ih hăng kâo anai. Gơ̆t ta rê. Rê ñu mă lŏn ala. Rê ñu kiăng mơji. Dŏ sang krư̆ anai kâo dŏ sang krư̆ laih. Lu ayŏng adơi dŏ pơ Thái anai dŏ sang krư̆ mơ̆n. Dŏ sang krư̆ yua gơ̆t. Yua mơ̆ng tơlơi đaŏ, laih hăng tơlơi lŏn ala. Anŭn tơlơi čang rơmang tui ih ƀuh ră anai wa ñu, kâo kiăng tơña ih biă. Mrô sa ră anai yua hơget Yuan anai tŭ ngă mơneč, ƀu hiư̆m pă ayŏng adơi plơi pla ta dŏ čar Mi dih. Laih dơ̆ng Yuan lĕ ñu ƀu thâo huĭ kơ ta, ñu thâo lĕ ñu soh ñu ƀu huĭ kơ ta, yua hiư̆m pă lĕ, tui ih ƀuh. Tơlơi anŭn lĕ ñu dŏ mĭn dŏ tơlơi hđeh gơ̆ ñu ƀu huĭ. Jih lĕ dŏ ñu pia ih lăng, ih đăp ih năng hŏ ñu dŏ ñu pia ôn hòa anŭn ñu srăng nao tơlơi hlơr yơh. Ñu thâo tơlơi hlơr yơh, ruai anai sĕ si lač. Mơ̆ mẹo ñu mơneč ñu, ñu lui hĭ jih. Sĕ si chủ tịch dŏ nước anŭn. Võ Văn Thưởng ñu lui mơ̆n. Xuân Phúc ñu lui mơ̆n. Lĕ chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ ñu lui mơ̆n. Lĕ Ủy ban Trung ương Đảng ñu dŏ, Bà Thị Mai anai. Trương Thị Mai ñu lui mơ̆n. Snăn ih jih jang ñu lui jih mơtam yơh. Wăt phung đăp, wăt phung mrâo ñu lui mơtŭk tŏl yơh. Ñu čang sĕ si ih lač ngăn. Ơi, phung anai mơi mơ̆ thâo mơi tơ bruă anai mrâo anai. Mơi mơ̆ thâo mơi phung mrâo, phung đăp dih. Ƀă arăng thâo hlăp hŏ ñu dih. Anŭn yơh. Anai mơnuih bản địa pô lŏn anai Đêga anai. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn kâo lač lĕ kơ nuih. Hla kơ kâo ih man. Lŏn čar Đêga. Ñu mâo kơnông lŏn hŏng Yuan Việt Nam, lĕ hŏng lŏn lai Đêga. Ti lăn ñu lŏ tĕč. Ih bi mpŭ kơ ñu Đêga. Si ñu srăng ngă. Arăng brơi ñu rut, brơi ñu wĭt. Ñu mơ̆ wĭt ôh ñu srăng ƀơ̆ng bom Mi mơ̆ lah. Jing mông jih lĕ. Ih lăng sĕ si kâo lač kơ nuih dơ̆ng mơ̆ 2001 dih ñu. Ôn hòa nanao. 2004, 2008, 2012, ôn hòa nanao. Lĕ blip nah. Si ngă, djŏ lĕ, tơdah ih lŏ yua phao arăng lač Fulro jing pô. Hla kơ kâo ih man mơ̆, ƀơ ñu lač ih mŭt mơ̆. Ƀiădah Mi lač trung tướng kơ Mi ti New York laĭ kơ Trung tướng Phan Ngọc Việt. Hmâo sa čô Đêga nao dơ̆ng mơ̆ čar Mi anai. Nao čut čun nah blah dua boh să. Ia tur ia tiu. Ih ƀuh yơh. Mi laĭ ti anăn ñu, ti ƀô̆ ti ală ñu. Ih dŏ snăn mơ̆ čăm mơ̆. Dŏ anai mơ̆ djŏ khủng bố dua djuai ana. Sĭt dua djuai ana ih mă ñu ih rông bi jak. Ih pioh ñu kơ hmei. Ih ba wĭt ñu kơ hmei. Dua djuai ana. Tức là khan ih hŏ khan kâo. Ih ƀuh yơh. Thâo blŭ. Lĕ arăng laĭ kơ ñu tơdah ih bi mdjiê ñu, ih khăm đưa ra bằng chứng, hmâo video, hmâo ih mơ̆ dưi ôh. Mơ̆ thâo blŭ. Ƀuh yơh, 22 tháng 6, lŏ 24 tháng 7, mă anai phơ ti Hà Nội lŏ lač dơ̆ng, ih Đêga dui, ka jŭ lŏ mñă, ka klă lŏ bi ƀăl, ka krăl lŏ bi nik, lŏ bi klă lĕ lĕ mơ̆ klă. Mă anai phơ lĕ dŏ anai kăn djŏ khủng bố. Snăn Yuăn mơ̆ thâo blŭ. Snăn yơh jih jang tơlơi anăn hrơi anai. Tui si kâo thâo wa ñu. Hla kơ kŏ ih man, ñu srăng čăt ti ala dăp ngư jih jang. Ƀiă anai. Leh lăn drei hŏng lăn Yuăn ñu mâo ranh giới. Mâo ranh giới leh. Lăn Việt Nam ñu mthê, lăn Đêga ñu mthê. Arăng srăng jao năm anai. Leh anăn brei ñu bi mpŭ kơ mnuih Đêga, arăng lač leh. Rõ ràng, snăn ƀiă rĕ kơ anai yơh, mâo mâo lŏ sui ôh. Snăn yơh jih jang tơlơi anăn jing, ñu đuĕ anai hŏ tơlơi lơ rĕ. Yuăn ñu ư mơ̆ hĕ chưa chắc. Chưa chắc. Ñu srăng bi mdjiê. Leh ñu bi mdjiê, si ngă, Mi thâo dôk dlăng sơlă mơ̆. Mâo thâo ôh, Liên Hiệp Quốc arăng mâo thâo ôh. Arăng srăng ba bom kơ ñu, ñu lač ñu ktang, drei kăm dlăng. Msĕ snăn wa ñu, snăn. Yua anai ayŏng adơi, plei pla abih bang bruă brei ih anăm kơjăp, leh anăm rŭng răng ôh, brei ih thâo krăn, tơlơi anai ñu či truh kơ Yuăn anai yơh. Leh dơ̆ng tơlơi rơngai kơ ta ƀơi ta yơh. Tơdah leh anăm čang ôh, tŭ dơi kâo ngă brei kơ ană biă kâo krŭ kơ ană čô kâo đôč tơlơi anăn ƀu hmâo ôh. Đŭt či ta anai yơh. Ih ƀu hăm ñuôl ñu mdơi leh, kơ kơsor ñu mdơi. Čơnăn mĕt wa plei pla, mông anai, dŏ ayŏng adơi kơmơi kiăng jưh mơguah rơjuh anai, mâo mơnit mông dŏng mđung lu, brei abih bang ană ƀuôn sang Đêga ta anăm rŭng kơjăt ôh, bruă anai sa hŏk mơak, tơlơi truh, hmâo tơlơi rơngot, hmâo tơlơi mơak. Mơak gơ̆t, mơak ta hmâo tơlơi rơngai, lŏn čar kơ ta pô. Rơngot ană ƀuôn sang ta ka ƀu thâo hlŏng ôh tơ mă bruă Yuăn, tơlơi anŭn yơh, tơnap tap tơ ñu, mơ̆ng anai pơnăp. Tơdah ñu ƀu thâo plih. Bơni ƀuôn sang khăp ing sem dăng. Lač jăk lu.